Wel, mae ni am berson arbennig iawn. Mae hi wedi gweithio yn ddiblino i godi samfona ac i wella profiadau'r plant yn yr ysgol. Ysgol Babanod ydy'r ysgol Morfan Efin, ac mae'n ysgol gartrefol iawn. Mae yna lot o ddigwyddiadau. Da ni'n mynd allan i'r pentra lot i gynnal yn cyngherddas. A da ni'n defnyddio adeiladau amrywiol y pentra hefyd. Fath ar eglwys, da ni'n byr ganolfan, da ni hyd yn oed yn cynnal yn cyngherdd dolig yn y clwb golf. Pawb yn gwybod amdano ni yn y pentra, a da ni'n adeiladu ar hynny, bo hir efo'r cyngor ysgol i blannu blodau yn y blaen, fel bod ni'n gwneud lot fawr o waith cymunedol. Mae gen i ddisgwyliadau uchel iawn o hynny hun o'r staff a'r disgyblion yma. Ac mae hyn yn arwain at ganlyniadau gwych yn yr ysgol ac lleoliad lle mae pawb yn cydweithio ac yn hapus iawn efo'i gilydd. Ti sioc a hanner pan gais i'r e-bost yn dweud bod llawngorchiadau i ni a Williams a fod yn wedi cael ein webu fod yn bennaeth. Mi oedd o hefyd yn fraint ac yn rhydedd mawr iawn. Blynyddoedd o waith wedi dwy'n ffrwyth, lle. A ddim bod yna rhywun yn rhywle yn gwerthforogi yr holl waith sydd yn mynd i gynnal ysgol ac i fod yn bennaeth ac i ddysgu hefyd. Mae o'n waith cyflawn i gyd, lle, ond mae'n braf bod yna rhywun wedi gwerthforogi. Ydyn ni yn hapus iawn. Mae'n berson hapus iawn ac yn blen. Mae'n berson bywio. Mae'n ffwrdd o dda. Dod i ysgol. Dod i ysgol o'r rhan efo.